Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve sellem ala Resulina ve Nebiyyina ve Habibina ve Seyyidina Muhammedin Khatemil Enbiyai vel Murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Riyadus Salihin kitabı İmam-ı Nevevi'nin telifi 31. kısımdayık. Babul islahi beynen nas. İnsanların arasında ihtilaf olduğunda, adavet olduğunda ıslah etmek matlub ve bu hususta ayetler okuduk ve 3 hadis okuduk. Burada hadislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ıslah etmeye emretti ve kendi 2 tane birinde borcu var. O borcunun biraz tecil olmasını istiyor, biraz hafifleştirilmesini istiyor, kendine mühlet istiyor. O biri de vallahi etmem diye Resulullah çıktı, ona tepki gösterdi. Dedi kim yemin içi, kim yemin edey, kine hayır etmemeye ve bu kardeşine, Müslüman kardeşine yardım etmemeye, o zaman o adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünce dedi ya Resulullah, nasıl bilirse el etsin dedi aleyhissalatu vesselam. İşte ıslah, dedi ki ıslahta da yalan söylemek ne? Islah meselesine birinden birine kelam naklettiğimizde onların kelamının iyisini nakletmeli, onların iyi niyette olduklarını ve sulh istediklerini bu şekil kelimet tabi sen önünden hikaye telif edip, kıssa telif edip, olmamış bir işler oldurup iş büyürse o yalan tabi o da bir müşkile açar sana Yani burada yalan dediğimizde kelimenin tam hakikatini söylememek, onun manasından, usulünden anlatmak böyle bir şeyler. Sulhta bu sulha yer insanlar bu meseleleri iyice bilirler. Burada muhterem kardeşlerim çok bir mühim hadisteyik. 251. rakam bu Riyad-ı Salihin kitabında bu hadis de muttefakun aleyh selefiye diyeyim. Bukhari'de ve Müslim'de rivayet olunmuş. Okuyalım bu hadisi. An Ebil Abbas Sehl ibn Sa'din es-Sa'idi. Bu Ansarilerden Sehl bin Sa'd es-Sa'di Ebu'l Abbas denili. Radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem belagahu أن بني عمرو بن عوف كان بينهم شر فخرج رسول الله يصلح بينهم في أناس معه فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت الصلاة فجاء بلال إلى أبي بكر رضي الله عنهما فقال يا أبا بكر إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وحانت الصلاة فهل لك أن تؤم الناس؟ قال نعم إن شئت. فأقام بلال الصلاة وتقدم أبو بكر فكبر وكبر الناس وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف فأخذ الناس في التصفيق وكان أبو بكر رضي الله عنه لا يلتفت في صلاته فلما أكثر الناس التصفيق التفت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفع أبو بكر رضي الله عنه يده فحمد الله ورجع القهقراء وراءه حتى قام في الصف فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى للناس فلما فرغ أقبل على الناس فقال أيها الناس ما لكم حين نابكم شيء في الصلاة أخذتم في التصفيق إنما التصفيق للنساء من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله فإنه لا يسمعه أحد حين يقول سبحان الله إلا التفت يا أبا بكر ما منعك أن تصلي بالناس حين أشرت إليك؟ فقال أبو بكر ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بالناس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muhterem kardeşlerim, kıymetli, aziz dostlar, ahbaplar, dinleyenler, bu hadis-i şerif Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gününde bir vakıa, bir olay.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber gelmiş. Ansarlar yani aile yani şimdi her köyde falanlar deniliyor. Resulullah ansarlar da Medine-i Münevvere'de bu şekil cemaatlerdi. Her cemaat hani bahçalıklar var, hurmalıklar var. Her cemaatin ayrı bir toplantısı var yani. Hani bundan evvel Beni Selime diyen bir cemaat geçti. Uzaklarda Mescid-i Nebevi'nin yanına gelecekler. Resulullah dedi yerinizde kalın dedi. Orası sizin için daha sevaplı. Her mescide gidip geldiğinizde size sadaka yazılır her adımda. Bir de günahınız affolunur, bir de derece yükselirsiniz. Bu şekil Beni Seleme denilir, Beni Avf denilir. Bunlar Beni Amr ibn Avf deniliyor. Aralarında ihtilaf olmuş. Kâne beynehum şerdi. Şer demek yani ihtilaf. Aralarında ihtilaf olmuş. Bu da tabii bir şey yani. Arazi için olur, bahçe için olur. Çok mesela yani sahabeler melek derler sahabeler. Biz sahabeleri yani Resulullah'ın ashabı, Resulullah'ın nusret ettiler. Gennden barbarca. Genler sahabeler en yüksek mekanedeler. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de tekraren ayetlerde, suralarda razı olduğunu ve onlara rahmet okuduğunu, onların sadık olduğunu, müflih olduklarını beyan etti. Onların yani yüksek makamlar var. Ve lakin bu kadar yüksek makam dediğimizde onlardan hiç yanlış çıkmaz değil. Onlar aralarında su tefahüm olmaz değil. Onlar beşerler. Bu Resulullah haber gelince bu Beni Amr bin Avf'ın arasında bir ihtilaf olmuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi beraber birkaç adam alıyor. Onları bilenlerden diyelim, muhacirinlerden de olabilir. Ve lakin burada şimdi o şahısların adları yazılı değil. Şimdi biz hadislerin daha müessâ şerhine gidersek belki onların da ismini bulabilirdik. Ve lakin mühim değil bizim için. Ama Resulullah'ın beraber bir de cemaat gitmişler, bir heyet. Resulullah zaten kifayet eder. Ve lakin Resulullah münafıklar var, Yahudiler var. Yani her zaman için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yani mutabaa edersek her zaman bir sahabi, iki sahabi nereye gitmiş olsa beraber kendinden sohbet ederler. Oraya gidiyorlar Resulullah. Orada tabi aralarını görüyor, sulh oluyorlar. Burada ne diyor? Fehubise Resulullah. Şimdi biz hubis dediğimizde yani kusura bakmayın bazı hadisleri anlamayanlar var. Hadisten bir kelimeyi alıyor tam kafasınca şimdiki anladığımız gibi oldu harfiyen anlayıp hadise karşı çıkıyor adam. Ya sen anlamadın hadisi. Hubis dediğimizde yani hapse konuldu. Kim Resulullah'ı hapse koyacak kardeşlerim? Hubis demek yani eğleşti demek, gecikti demek manasına da gelir. Bu şekilde orada Resulullah sulh ettiği genleri sulh edince Resulullah'a yemek etmişler, Resulullah'a ikram etmişler, Resulullah'ı acil dönmeye bırakmamışlar. İşte hubise bu manada. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada biraz geciktirmişler. Geciktirince burada namaz vakti oluyor. Artık öğlen namazı, ikindi namazı o da zikir olmuyor burada. Galiben günüz yani. Galiben de öğlen namazı diyelim. Namaz vakti oluyor. Neyse namaz vakti oluyor. Namaz vakti oluyor. Hazreti Bilal ezan okudu. Beklediler. Resulullah gelmedi. Namazın vakti geçecek. Hazreti Bilal Resulullah'ın müezzini. Bilal Ebu Bekir'in yanına geliyor. Ebu Bekir Hazretlerinin yanına geliyor. Radıyallahu anhuma. Dedik Bilal niye geliyor? Bilal yandı müezzin kıymetli Resulullah'ın müezzini. Tayyip bak çok dikkat edin. Sahabelerden kimseyi seçmiyor Hazreti Bilal. Resulullah'ın hayatında Ebu Bekir'in yanına geliyor. Ebu Bekir'e diyor ki ne? Ey Ebu Bekir Resulullah eğleşti, gecikti, gelmedi. Namazında vakti oldu. Kıymetliyim, imam olun bize namaz kıldırın mı? Bak, Ebu Bekir ağırdı diye. İşte Ebu Bekir Resulullah'tan sonra tek birinci adam. İslamların arasında. O zaman ne diye Ebu Bekir? Diye evet, istersen kıymetle, kalkı Hazreti Bilal kıymetli, Ebu Bekir de ireli geçi, imam Resulullah'ın yani mihrabına Allahu Ekber diye tekbir ediyor. Ardından da cemaat tekbir ediyor Mescid-i Nebevi'de. Bu tekbir ettiklerinde Resulullah burada gelmiş oluyor. Lakin mülahazı etmiyorlar. Resulullah mescidin giri kapısından safların taban geçecek yer var.
Saflarda irəli ta ilk safa gəli Hazreti Ebu Bekir'in ardında oluyor. Sahabeler Resulullah'ın geldiğini görünce ne yapıyorlar? Çapalak çalıyorlar. Çapalak çalıp da şu oyun çapalağı değil, yani elinin içine, parmağının, 4 parmağının içine, elimizi bağlayık yanımızda, parmaklarının, diyelim elinin avucunun içine parmaklarından elinin üstüne vuruyor. Sağ elinden sol elinin üstüne vuruyor. Buna işte çabalak diye, tasfik diye. Bunu da yani hadis okuyanlar yanlış anlamasınlar. Yani mescid bütün çapalak oldu demek. Yok. Ardından buna tasfik der. Eline vurmak. Ne şekilde vurursan vur, buna tasfik der. Hatta bak mesela safka deniliyor ticarette. Neden? İki satın alan sonradan ne derler? Ellerini şöyle birbirlerine vururlar. Safka denilir buna. İki eli birbirine vurmak. Ondan safka ticariye kalmış. Burada cemaat tasfik edince Ebu Bekir diye namazda hiçbir ses iltifat etmez. Ebu Bekir namazda imam devam ediyor. Bu çapalak sesi, yani ele vurmak sesi çok gelince Ebu Bekir dönüyorken Resulullah ardında kendine uymuş namaz kılıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Ebu Bekir'in dönüp de kendini gördüğünü görünce Resulullah Ebu Bekir'e işaret ediyor, devam et diyerekten işaret ediyor. Eşara ileyhi Resulullah. Ebu Bekir elini kaldırıyor. Elhamdülillah diye 2 adım geriye atıyor, safa giriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Resulullah'ın yanında olup da mihrabdan çıkınca Resulullah ireli namazı devam ettiriyor. Resulullah devam ediyor. Namaz bittikten sonra kalkıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaate doğru durup şu hitabı öğretti. Ey cemaat, ne oldu size, ne var? Namazda çapalak çalmayı çoğaltınız. Hepiniz ele vurup çapalak çalıyız, tasfik ediyorsunuz. Dedi, çapalak çalmak kadınlara mahsus bir şey, erkeklere mahsus değil. Namazda kim bir mülahaza görürse, yani bir yanlışlık, bir hata, bir sehu, ister okumada, ister tahiyyette, ister kıyamda, rükûda, yani namazda bir şeye tembih edecek olursan erkek olarak namazda ne yapmalı? Subhanallah der. Felyekul Subhanallah. Subhanallah dediğinde arkadan imam mutlaka bilecek ki ne bir yanlışlık var, bir tembih var. O zaman kendi ya yanlışlığını idrak edecek ya dönüp bakacak, ilmuhum ve intibah edecek. Bunu beyan ettikten sonra sahabelara Ebu Bekir'e dönüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın ne makam. Ebu Bekir'i neden sahabeler halife seçtiler Resulullah'dan sonra? Hepsi icmaen neden seçtiler? İşte Resulullah'ın gıyabında, hayatında kendini el geçti, namaz kıldırdılar. Resulullah da kıl, ben ardından namaz kılacağım dedi. Ve lakin Ebu Bekir razı olmadı. Ebu Bekir'e dedi, ya Ebu Bekir, niçin sen namazı devam etmedin? Sana işaret ettim. Devam et diyerekten devam etmedin. Ebu Bekir Hazretleri makamını bilir, Resulullah'ın makamını bilir. Ne dedi? Dedi, Ebu Kahafe'nin oğlu Resulullah'ın uğrunda imam olup namaz kılmak haddi mi ya Resulullah dedi. Ben uğrunda nasıl imam olayım sana namaz kılacağım ya Resulullah dedi. Ebu Bekir kendi orada tavadu makamında ve sahabe Resulullah'ın makamını bilerekten yüksek makamında bu şekilde cevap verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İşte kardeşlerim, bu hadis-i şerifte bakın, evvelen ıslah etmek meselesi var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ıslaha gitti. İkinci, namaz vakti olduğunda namaz kimseyi beklemez. İnsanlar namazı bekler, namaz kimseyi beklemez. Namaz ikamet olunacak. İmam mevcut ise hazır olanların en ileri geleni, en iyisi, en layığı imam olacak. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip de Ebu Bekir'e kıldır, ben ardındayım demek ki ne? Bir insan makamı cemaatte, yani kendinden daha yüksek makam bir kimse varsa ona imam olabilir. Buna ne derler? Yani edne bir kimse, a'la bir kimseye imam olması caiz. Burada Ebu Bekir Hazretlerinin makamı çok açık, net, güzel bir şekilde açık. Kine Resulullah'ın gıyabında Hazreti Bilal kime teveccüh ediyor? Ebu Bekir'e teveccüh ediyor, namaz kıldır diyerekten. Ondan sonra bu hadisteki ahkamlar, kadınlar namazda bir şeye tembih edecek olurlarsa ses çıkartmazlar.
Bakın namazda ses çıkartmazlar. Hani türkü söyleyenler, hani meydanlarda gezenler, hani hürriyet, özgürlük gezen kadınlar. İşte baksınlar İslam edebiyatına. Kadın ne diyecek? Bes eline vuracak o kadarı bir hafif sesle imamı tembih eder. Ama erkek olarak Subhanallah deyip şey edecek. Daha başka ahkemler de var bu hadis-i şerifte. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed. Allahümme ec'alna minellezine yestemi'unel kavle feyettabi'una ahsene. Velhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.